Lama sudah saya tidak vlogging seperti ini. Video ini untuk kamu. Random vlog. Nyokutor kereta. Rabun. Selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, selamat malam. Tak kira jam berapapun kamu melihat video ini. Oke, video hari ini saya akan buat video bercerita-cerita kepada kamu penonton di sana. Sebab lately saya buat video review macam travel video, dia agak sedikit proper di situ. Saya tidak boleh berapa connect dengan kamu. Basically hari ini akan bercerita lah tentang apa update, apa yang kalian buat, dan juga ada cerita yang agak sedikit mengecewakan. Video hari ini juga kamu akan nampak saya keluar berurusan buat apa hari ini. Ya, kamu akan nampak saya buat itu, buat ini, buat itu, buat ini. Let's go. Banyak cerita pula. Ayah, manual ni tengok susah. Bila tempat terang dia kena adjust, bila tempat gelap kena adjust balik dia punya cahaya. Urusan pertama ialah saya pergi pejabat pos. Kalau kamu tidak tahu, saya selalu pergi pejabat pos. Jarang juga saya suruh orang pergi pejabat pos ataupun runner, panggil runner, kecuali banyak order. Kamu tahu juga tu apa order kan? Kita ceritalah pengalaman di pejabat pos. Adalah yang lucu-lucu lah, yang lucu-lucu. Okay? Saya akan selalu pagi-pagi ni memang saya suka keluar pergi pejabat pos. Sebab bila keluar pagi dari rumah kan dia rasa macam, weh, nampak semua rezeki tu, weh, memanggil lah. Jadi semangat pagi itu syok. Itulah yang saya hampir setiap hari memang akan keluar pagi-pagi, okay? Pasal pejabat pos yang lucu. Biasanya kalau pergi pejabat pos, ada orang yang kenal, ada yang tegur, dan ada yang malu. Yang malu ni, yang malu macam tu hari ada sumandak dua orang ni, lawak-lawak ni. Diorang memang ada di pejabat pos sudah. Sekali saya masuk, pom, sebelah saja ni, tidak berapa jauh lah. Terus tak lama saya duduk-duduk, satu perempuan tu nampak lah dia pegang handphone. Terus dia buka gambar Instagram saya. Lepas tu dia zoom. Lepas tu dia tunjuk kawan dia. Diorang rupanya bercerita pasal saya lah tu. Bercerita pasal saya, tapi diorang tidak tegur. Itulah, orang yang jumpa kami tidak semestinya diorang tegur ataupun berani tegur. Kepada yang selalu tegur, macam semalam pun kami keluar pergi ITCC, banyak yang tegur. Thank you. Itulah, macam mana kamu rasa kalau kau duduk di sebelah kan, lepas tu orang sebelah tu tengah buka gambar kau, yang dorong zoom lagi tunjuk, begitulah, macam agak Ada juga macam saya pergi pejabat pos, lepas tu balik sudah kan, baru dia DM Instagram, macam saya nampak kau tadi di pejabat pos bro. Itulah. Dengan ada lagi yang lucu, ini pun lucu juga. Saya pernah kirim barang di satu pejabat pos lah, bukan yang pejabat pos yang saya mau pergi ni. Lepas tu alamat yang saya kirim tu di pejabat pos sana, mungkin saya ingat orang self collect. Rupanya dia punya receiver, dia punya reception tu, yang jaga counter tu, yang order barang itu. So dia terkejut lah. So macam mana tu, pam, dia ambil teruslah barang tu. Terus je lah cerita dia. So customer kami ni banyak, banyakkan nurse, polis, macam-macam lah, custom pun ada. Terlalu banyak lah, semua job scope ada. Macam siok pula vlogging, bercakap-cakap depan kamera ni, macam ada kawan ni duduk di sebelah. Okay, saya straight ke berita baik dulu lah. Bukan straight ni, banyak sudah cerita tadi. Baiklah, kalau kamu perasan, kami kan buat vlogging mulai dari bawah, dari Beaufort, Tenom, naik pergi ke Ningau, Tambunan, KK, naik pergi Gundasang, pergi Kota Belud, dan saya sudah pergi Kota Marudu. Lepas tu kamu mungkin boleh jangka sudah kan pergi mana? Kudat. Yes, kami akan pergi Kudat besok. Okay, besok kami akan pergi Kudat. Dari itu saya mau kamu yang tahu tentang Kudat ataupun orang Kudat, sila komen di bawah apa tempat yang kamu rasa harus kami pergi. Okay, so komen di bawah. Dan apa makanan yang sedap yang patut kami coba. Sebab saya bila pergi satu tempat tu, makanan tu memang saya penting tu. Itu yang akan sangkut dalam memori kebanyakannya, tentang makanan yang sedap. So komen di bawah sekali lagi, apa makanan yang patut kami coba
di Kudat. Oke, besok kami akan pergi. Bukan 1 hari, bukan 2 hari, tapi 3 hari di Kudat. Berita baik nomor 2. Ini tentang satu impian, satu idaman. Macam dari dulu kan kami sudah buat travel video di Sabah nih, banyak sudah video jalan-jalan. Memang saya ada niat juga lah, ada niat mungkin suatu hari nanti kami akan dipanggil oleh Sabah Tourism kah, mungkin boleh jadi duta pelancongan. Ini terlebih sudah nih, angan-angan nih, itu angan-angan. So hari ini berita baik dia ialah saya dipanggil oleh Sabah Tourism Board. Selepas ni saya akan pergi sana untuk meeting satu projek. Langkah-langkah yang kami buat tu menjadi kenyataan. Inilah dia. Okay? Sorry kalau saya tengok jalan sedang vlogging ni, sebab nanti kalau saya tengok lens sejauh ya ada bahaya di situ. So Sabah Tourism panggil, thank you very much. Satu lagi langkah yang apa yang kalian buatkan dia macam jadi betul lah. Ini pun salah satu lah yang pergi Kudat tu ialah kami bersama Sabah Tourism Board untuk mempromosikan satu benda yang murah. Kamu kena beli tu package dia kalau kami tunjuk nanti, okay? Memang ada promosi. Kalau kamu mau bercuti di Sabah ni, memang kamu kena beli melalui yang link kami bagi nanti. Sangat murah. Punya panas, saya lupa on aircon. Okay, hari ini juga saya akan keluar pergi servis kereta ni sebab mau jalan jauh kan, mau pergi Kudat. Servis dia bagi cantik-cantik, cuci-cuci dia. Okay, mau sampai sudah pejabat pos. Sambung sekejap lagi. Selesai urusan pertama, macam lapar pula parut dia makan. Temberang simpan lah, ada banyak-banyak. Pedas. Menyesal. Alam, kena potong. Okey, seterusnya saya akan pergi ni office Sabah Tourism Board di Gaya Street. Tapi tadi ada perasaan nervous tu mau pergi sana. Tidak tahu kenapa. Sedangkan mau meeting saja sebab belum pernah jumpa orang dalam sana. Semoga semua berjalan lancar. Okey, sebelum sampai sana kita cerita dulu lah tentang semalam ada saya post di Facebook page saya tentang isteri saya JB baru mula perniagaan di Instagram menjual anting-anting. Okey, so saya post lah di sana. Tidak sangka banyak betul kamu yang support JB, terharu gila. So inilah dia punya Instagram, bisnes kecil-kecilan demi rezeki. Okey, so sangat terharu dengan kamu yang follow dia punya Instagram dan beli. Tapi yang paling syok tu lah, nampak perasaan happy dia apabila orang membeli apa yang dia jualkan. Itu mimpi indah. Betul. Thank you betul kepada kamu yang support JB. Sebenarnya saya tidak berapa suka pakai spek kalau sedang cakap di kamera ni sebab nampak dia punya glass, dia punya macam cahaya tu kan, pantulan. Kalau buka ni lagi cantik sebenarnya, tapi saya rabun. Tidaklah begitu rabun, tapi kalau driving ada bahaya lah, dalam 150 gitulah saya punya rabun. Kalau dalam rumah memang tak payah pakai lah. Itulah kadang-kadang kalau saya tiada spek jalan-jalan, kamu jauh-jauh sana angkat tangan ke lambai ke, saya tidak nampak, sorry. Memang rabun. Kalau begini wah macam Superman terus. Masih juga kamu bertahan di vlog ni, belum lagi kamu quit di masa ini. Sebentar lagi kita akan cerita pasal itulah. Selepas ni Sabah Tourism, kita akan cerita pasal yang benda yang buat sampai sudah habis lah. Tengok pemandangan ni. Sabah Tourism Board. Saya sampai awal bah sini. So ada 5 minit lagi. Sentiasa sampai awal kalau kamu janji dengan orang, okay? 11.30 batu meeting, tapi saya sampai jam 11.20 tadi. Ngam lah juga saya sampai ni hari di sini. Kamu tengok ada apa ini? Ini ialah 0 km, okay? Kota Kinabalu. Kalau kamu tengok video ni dari Beaufort, saya pergi sana dalam berapa km. Inilah permulaan
0 km kalau di Sabah nih ke semua tempat. Di mana dia punya 0 km sini. Ya, selesai di Sabah Tourism Board. Wih, semangatnya. Syukur semuanya berjalan lancar dan ya, kami akan pergi Kudat. Oke, seterusnya saya akan servis kereta ini. Wih, orang Sabah nih bagi jalan. Begini kan, bertumbung saya mau masuk nih, dia sanggup berhenti bagi jalan. Bagus. Oke, happy betul sebenarnya hari ini sebab itulah selesai urusan meeting dan apa? Ini mungkin angan-angan lah. Contoh dia lah. Kalau saya dipanggil untuk menjadi duta pelancongan kah? Macam mana tuh? Kamu rasa layak kah? Komen di bawah sekarang. Sampai sudah di sini tempat pusat servis kereta. Saya pernah servis dulu. Ini di Kelombong nih, Nanam. Cantik bos ini. Banyak rim cantik-cantik sini, menggoda betul. Siapa yang peminat rim tuh, habislah kamu. Rim BBS, oh, begini pun saya minat nih kalau hitam-hitam begini. Baiklah, kedai ini di kawasan Bataras Kelombong. Di belakang-belakang dia tuh ada tempat banyak bikin kereta. Nanti namanya saya simpan di sini lah, ya, di sini. So kalau kamu datang sini, saya servis sini. Dacas RM Rp125, minyak Castrol untuk 5000 km nya, termasuk oil filter, termasuk tukar minyak lah. Sangat murah tuh, Rp125 untuk tukar minyak engine di sini. Oke, selesai servis kereta. Sekarang saya berada di Inana, mau cuci kereta ini. Kotor sudah betul dia. Oke, angkat mic bagi dekat sedikit. Wih, macam walkie-talkie pula kan kalau simpan sini. Roger. Baiklah, sekarang saya berada di kampung. Oke, antar barang kepada mama. Oke, kita mau cerita pasal kekecewaan itu. Cerita dia macam ni. Contoh dia lah, ada orang panggil kami buat review tempat pelancongan dorang, bisnes dorang. Ada 2 jenis. Nombor 1 ialah yang jenis panggil kami apa semua, dorang bayar, dorang appreciate apa yang kami buat, dorang bayarlah dengan servis apa semua. Nombor 2 ialah yang panggil kami cuma bagi penginapan free apa semua, dipanggil win-win situation lah. Dia bagi kami penginapan, seronok-seronok sana, janji kami buat video, upload apa semua, win-win lah. Tapi kalau tentang win-win ini, kadang-kadang dia bukan win-win betul. Oke, di sini saya mau explain secara lebih jelas sebab setengah tempat itu ada yang jauh, perlukan kos, minyak, maintenance kereta, belanja makan, apalagi kalau bawa tim dan macam-macam lagi lah, termasuk gear, equipment apa semua yang selama ini saya invest di situ. Agak sedikit sudahlah jauh apa semua. Dan setengah tempat yang mau win-win tu saya kurang setuju lah. Saya tidak setuju, terpaksa cakap tidak. Dan saya cakap kalau kamu mau juga saya charge dengan amount ini 500, saya cakap. Contoh dia lah, memang lebih kurang tu lah amount dia. Terus dia marah, dia cakap, bro, saya sudah bagi kau tempat penginapan yang percuma, kamu charge lagi sama saya. Dalam hati saya, aduh, bukan juga saya marah balik dia. Saya cuma tahu yang seorang mungkin kurang paham tentang memanggil seorang content creator ini. Di sebalik semua usaha itu memang ada modal kena keluarkan, build up kalian punya career apa semua. Kami juga bisnes, kami juga cari makan, kami juga ada bill kena bayar, ada tanggungan, macam kamu juga. Oke, selepas video ni saya harap kalau kamu lah mau panggil seorang yang influencer, content creator, kamu kena fikir dulu siapa dorang itu. Mungkin ada yang setengah boleh buat, memang boleh buat Instagram influencers, tangkap gambar kah, mungkin kerja dia agak sedikit senang. Kalau macam saya ni, saya include idea apa mau cakap supaya tempat kamu tu naik betul. Okey, cerita sekejap pasal apa hasil kamu akan dapat bila panggil saya buat video di tempat pelancongan kamu. Nombor 1, apabila saya buat video tempat pelancongan kamu dan upload ke YouTube, Facebook semua, dia akan jadi seumpama video profile kamu punya tempat pelancongan atau bisnes itu. Kalau orang search di internet, contoh dia tempat menarik Kundasang, ataupun dia type nama, key in kamu punya tempat itu, dia akan di antara top recommendation video hasil daripada saya. Okey,
video itu juga selama-lamanya ada di internet, okay? Dia akan jadi situ. Bila orang search memang nampak. Seterusnya ialah viewer saya yang bagus-bagus, okay? Kamu yang sedang menonton ini, saya tahu banyak kamu yang datang tempat yang kami telah review. Memang real. Viewer saya datang, ada yang dari Kuala Lumpur. Lepas tu dia sampai sudah di Himbaan. Contoh dia, saya sudah sampai tempat tu bro, thank you recommendation tempat ini. Macam tu lah, banyaklah kakak-kakak, makcik-makcik yang pergi tempat yang kami telah review. Itu sajalah, bukan mau bagi kena kamu, okay? Win-win punya video panggil, saya masih terima, okay? Of course saya terima kalau relevan apa semua. Saya pergi sejak next job pun ada yang win-win lagi. Cuma mau bagi paham lah, kamu kena paham juga seorang content creator itu ada yang perlukan kos. Macam saya ni, kamera semua, equipment ini semua saya invest dalam RM10,000, termasuk laptop apa semua untuk saya hasilkan suatu video tu. RM10,000 saya belanja. So ini ialah career sahaja, okay? Memang ada tempat yang kena cas saja, kalau tidak kami rugi. Begitu sajalah cerita dia. So harap kamu paham sudah. Apalagi mau tambah. Okay, video yang saya sudah buat kebanyakan juga bisnes diorang semakin maju. Ada yang viral sampai ini pecah betul, sampai buka kedai lain, sampai panggil saya balik, bro kalau kau datang sini selama-lamanya saya buat free ya bro. Terlampau juga saya cakap. Begitulah, memang banyak kemajuan lah yang tempat saya review. Ini bukan temberang tapi secara jujur. So kalau mau pakai servis daripada seorang itu, kena pikir-pikir juga dan support juga, okay? Support dia support kamu. Bisnes ni macam itulah, saling support barulah maju kan. Baiklah, terima kasih kerana hingga ke saat ini kamu menonton. Komen di bawah apa pendapat kamu tentang isu yang macam inilah. Komen-komen saya mau baca. Selesailah video pada hari ini. Besok kami akan pergi Kudat. Jangan lupa komen tempat menarik, tempat makanan yang sedap. Jumpa di Kudat. Bye.